Selamat siang para subscriber sekalian. Selamat datang kembali di Eric Channel. Jadi di sini community Honda DP meminta untuk memasangkan klakson Denso di motornya. Dikarenakan Honda DP-nya klaksonnya kecil kali, hampir mau nubruk katanya. Jadi simak video berikut ini untuk pemasangan klakson Denso serta cara perakitan untuk relaynya. Yuk, simak guys, check it out. Dapat dari rumah ruangnya kan? Gak mungkin nggak dapat lah. Abang bilang buka setengah depan. Balik aja lah ya kan? Hah? Udah dibalik. Gak usah. Ini kayak gitu lagi. Ini aja lagi. Jadi nanti orangnya tiba kena kayak gitu bingung. Ya urusan nanti lah itu. Ini. Cabut. Udah pasang bal yang belakang. Semua pasangnya aja. Gak guna itu. Jadi yang ini kabel asli untuk klakson di posisi 85 dan 86. Di relay ini 85 dan 86. Kita jujuk seperti ini. 85 86. Oke. Buka hati bebas. Sisa 30. Oke. Sisa yang 30. Zoom. Sup. Nah. Oke. Itu cara simpelnya. Oke, stop. Up. Yang 87 ke positif klakson Denso-nya. Positif klakson Denso-nya. Stop. Nah, pakai nanti. Ya, dah. Ini aja ya. Nah. Terus ini yang 30-nya. Yang 30 ke sumber arus atau positif arusnya. 30 kemarin. Yuk. Ke bawah. Untuk kaki relay yang 30 kita ambil langsung dari positif aki atau positif baterai. Oke, langsung kita posisikan ke kaki 30. Oke guys, diingat untuk kaki relay yang 30 itu kita ambil langsung dari aki atau positif arusnya dan dibekali oleh sekring 10 ampere. Udah lagi.
Oke, tes. Apa nanti kan bisa diapain? Ini kan untuk membalut dulu. Konsumen apa enggak? Dari ini share dulu nih. Kak. Coba aja Mas. Ini biru dari positif baterai. Yang ini, yang kabel 2 biji ini relay yang nomor 87 ke positif klekson. Ini keluarnya outputnya positif. Terus yang satu lagi yang double kayak gini, ini langsung kita buat ke masa. Oke guys, ini langsung ke masa. Jadi ini yang positif 87 positif kita gabung kemari. Nah, ini positifnya. Oke, ini masanya. Ini cara simple nih, dah. Nggak ribet. Oke. Dah, coba Bul, tes Bul. Udah. Kau telembol nanti kok. Ada kejut. Udah. Untuk masanya langsung, lakukan gini dah, jadi.